Minisita ebi yabigamba obu yaaba narambura enguuto ezi hamwe na purojekiti ezitari zimwe na zimwe eziriyo nizikorwa omu rurembo rwa Mbarara. Enguuto ezi harimu Galt Road, Stanley Road hamwe na Major Victor Bwana hamwe n'okutereeza omwanya gwa Rwebikoona hamwe n'orutindo rwa Katete oruri omu mbeera mbi. Robert Mugabe Kakyebezi, Meeya wa Mbarara City yaagira ngu batakahaire Multiplex empatano egi, bakabanza kwanga kutaho omukono kwonka ebintu byahika byabakiza amaani. There are things which are beyond Kakyebezi and some other people. We were called to Kampala. Kabale signed, Ntungamo signed, so Mbarara became a problem on this because we said we cannot give this contract to someone who will not finish this job. I think somebody told them the minister is coming, he's going to monitor. All machines were brought, they are packed here. As we set off from here, the work will stop. And as we labor to fight it, Kampala will call. By then, for me, they don't call me. I think they know I will tell them off. Na bwanyima tiimu yasimbura okuza kurambura enguuto ezi okureeba niki ekirikugyenda omu maisho. We want to finish by August. End of August we shall be, we shall have tarmac these roads. Beatrice Akol yaagira ngu ahu batambwire hoona Kabale hamwe na Ntungamo ahu Multiplex eriyo neekora enguuto nizo zimwe tizirikucwaho. And this contractor where we went in Kabale, people surrounded me and they were very bitter. That shows that they are instigating people against government and we cannot accept this. Akol yagira ngu yaabaheereza okwezi kumwe ngu naija kugaruka yashanga batakamazire naija kukwata ba inginiya boona. We are going to arrest the contractor for sabotage of government programs because we need not to joke with these people. They are planning. Why do they want to bring problem to us? Ripoota nizooreka ngu empatano ya Multiplex okukora enguuto ezi ekatandika omu kwezi kwa kataano omwaka ogw'enkumi ibiri abiri na gumwe kandi egi ekaba eri okuha okwezi kwa kataano omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri. Obwire obu bwona bukahwayo batakamazire omurimo ogu okuhitsya n'obwa hati omurimo ogu guriyo nigutambura akasoobo. Ahabwa TV West, Adolf Ayoleka.